Надежда Боргоякова Чоғархы Тӧӧ аалда тӧреен-ӧскен. Школа соонаң Ағбанда ӱгреніп, чир-суунзар айланған, мындох істеніс чолын пастаан. Анаң пеер 50-ге чағын чыл культура тоғызынаң айғас парча. Ол сандап 10 чыл Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң литература музейінің устапча. Ирткен чылда Надежда Никифоровна иң артых культура тоғынҷыларының санына кірген. Ағаа хакас чонының Чыл пазы ӱлӱкӱнінде саблығ культура тоғынҷызы ат пирілген. Музей устағҷызы экскурсовод, библиотекарь, аймах пайрамнар иртірҷең ус паза от чийлернең айғасчатхан кізі полча. Аның хайиинда ӱс тадар ибҷегі. Пірсінде аалҷылар удурлаҷаң орын, мында мастер-класстар апарылча. Ікінҷізінде хакас чирінің саблығ оолғын Михаил Еремеевич Кильчичаковтың музейі. Ӱзінҷізінде библиотека орныхча, мында 1000-ҷа кинде хайраллалча. Надежда Никифоровна аймах марығларда сыбыра араласча. Аймах, республика синінде артыхтарның санына кірче. Амды хазнадағы «Литературная Россия» марығда ікінҷі орынға сыххан. Пістің пастыхтар чізе, устапчатхан пастыхтарыбыс, Оксана Сергеевна, Леонид Васильевич, я. Олар пісті сыбыра кӱстепчелер аралазарға марығларға чізе. Электронный почтаҷа тігі положениені прай ыс пирчелер. Аны піс анда кӧрчебіс, хайдағ марығларға піс аралас поларбыс. Ну, литературный музей, я, пу литература марығына хайди араласпин поларбыс анаң. Че сағынчам, поға аралас кӧрем пу, хайди тирге, методические работы. Надежда Никифоровна марығда интернет пастыра араласхан. Тӧӧ чиріндегі музейде апарылчатхан ӱлӱкӱннерні, оларның иртірілчеткен оңдайларын чарытхан. Ӧӧнінде кибірге кір парған мероприятиелерні, алыптығ нымахха чарыдылған пайрамны паза литература лагерін таныхтаан. Халғанҷызы культура министерствозының хайиинда. Музейде чыл сай чайғызын чайаачылар туразының тоғынҷылары пасчатхан улусты чыып, марығ-фестиваль иртірчелер. Ам сағынчам, хазых полза, араласхадығ полтыр, тың на хорыхчаң ниме полбаандыр. Иң ӧӧні постың, хайди тирге, сценариязы чахсы толдыразынаң пазылғаны ползын, я, иптігі дее прай. Анаң андар миннең анда олғаннар ла нимес нооза, улуғлар тоже хадох араласчалар. Анаң андар парча, тігі, анда сразу кӧріндіре, что пу сценарийде тоғызы кӧп. Я. Кӧңнім толған, анаң андар алар, хайди тирге, мындағ марығларға араласча чізе, сыйых албаза, кізінің кӧңні кӧдірілче нооза. Анаң улам кӱстенчезің, улам аралазарға сағынчазың. Музейнің устағҷызы анаң андар аймах марығларда аралазарға, пӧзік чидіглерге чидерге паза Тӧӧ чирін сабландырарға пӧгінче. Халғанҷы тустарда ыраххы паза кічіг аалзар аалҷылар удаа кил парчалар. Ирткен чылда мында 1000 азыра кізі пол парыбысхан. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.